Раҫҫейри пекех Шупашкарта та тулаш реклама тӗлӗшӗпе пӗлтӗр чылай ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Федераци саккунӗнчи улшӑнусемпе килӗшӳллӗн реклама конструкцийӗсене ӑҫта вырнаҫтарасси вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенчен килет. Чылай ҫыта илсе пӑрахнӑ. Анчах та йӗркене пӑсакансем халӗ те тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Аукционра ҫӗнтермелле, хула администрацийӗпе килӗшӳ тумалла, тулаш реклама щитне вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн реклама паракан компание тупса баннер вырнаҫтармалла. Ҫакӑн пек йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ те тулаш рекламӑпа ҫыхӑннӑ фирмӑсем. Практика кӑтартӑвӗ тӑрӑх, асӑннӑ реклама бизнесӗ самай тупӑш кӳрет. Ҫапах та реклама организацийӗсенчен пӗри щитсене вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн хула бюджетне укҫа хывма пӑрахнӑ. 12 миллион тенкӗ ытла парӑма кӗнӗ. Ҫак ӗҫсемпе хула администрацийӗ суда тухнӑ. Унта кивҫене кӗнӗ организацисене щитсене илсе пӑрахтарма йышӑннӑ. Хула реклами учрежденийӗн директорӗ Сергей Ильин пӗлтернӗ тӑрӑх, ку организацин 28 реклама конструкцийӗ шутланса тӑрать. Эрне вӗҫӗччен вӗсене пӗтӗмпех сӳтмелле. Ҫапла майпа администраци саккуна пӑсса ӗҫлекен реклама фирмисемпе кӗрешет. Ҫавӑн пекех асап куракансен шутне вӑрах вӑхӑта укҫа тӳлесе хунӑ реклама паракан организацисем кӗреҫҫӗ. Халӗ реклама организацисемпе килӗшӳ тӑвиччен вӗсен парӑм пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Кун пирки хула рекламин сайчӗ ҫинче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.